Ratu pangandap sareng sami. Inggih, titiang suratian ring Ratu pamedek sareng sami, pamangdané puniki ring Ratu pamedek saking jagat masandekan dumun. Pamangdané ring para jero mangku sareng sami, Désa Adat Sala, punika taler Banjar Adat Gunung Rata, katur genah iriki ring jero seksi tamu, pamangdané puniki mangda ngénter para prajuru sareng sami, punika katur genah irika ring saking Banjar Adat Gunung Rata, sané pacang mapitegep ring siwan pamargi malih jebos pacang ngaturang ngayah. Tunas titiang wénten genah punika katur ring nekan sisi kauh. Raris ring Ratu Ida Dané Krama Banjar Adat Gunung Rata, durus ragana mandut ring kawéntenan riki, wénten.